Pawlpui upa keimah in i it hnakmi Gaius na hnenah he lai na kua ding. I it hnak i rual, rauhla lamah cak neu in um i si ti i ling bangin zeizongza nuncak le remcang in umtu in nangmah caah saw na ngiat ding. Nangtu thutak sungah a umtu ngio na i man in thutak ah zuam ngai in um lai i ti thu Khristian unaute in i rel tlang ai i ang ze i. I faate thutak sungah nung tlang i ti i ling ta in i ang ruaitu thudang um nawn lo i. I it hnak i rual, na Khristian unau ca na na per fangin na ling awng lo hnakte pawl i ta in khai rinsan tlak in per i si. It hnak na nei zia he heta pawlpuite hnenah rel tlang zo i, hmailam amahte fehtu lai lampui ah khai Pathian thinkhing zawng in bawm rihtu. Zeiman ti fangin Khrih na pertu in khualsi a pan awng fangin sang lotute hnenin bawmhnak zeikhai lang loin Khrih na per pan i. Cia man in thutak sungai na per hnak sungah kin khai tel tlangtu ve in kin Khristian tein rohpui in bawm tlang nga sing. Pawlpui hnenah lai cum niu nga ning i khalselai amahte hotu tu a hiamtu Diotrephes in i rel hnak zeikhai siartu lo i. Cia man in i hleng fangin a bawm hnak hmuahhmuah phuangtu seking kin thu la sia ze ai a rel hnakte thudon a rel hnakte pawl la ruaitu seking cia lek i lo i Khristian unaute tlawng fangin tlun inn hon nuam tlang lo ei, tlun inn hon a nuamtute rin kham ei, ciamite he pawlpui sungin suahtu in zuam dek do i. I it hnak i rual, a pha lomi he cungmah, a phami cungtu sawn, a phami a bawntu he Pathian ei i, a pha lomi a bawntu in Pathian hmu lo i. Ei susu in khai Demetrius lawm tlang i, thutak hrimhrim in khai lawm i, kinmah in khai ciami tu lingpui ve i i ngai, kin rel hnak tu a dikmi i ti ling i si. Thu na reltu pha tampui nei ing, i na pui cafung le lai ti thawn ngan i nuam lo i. Ningtawktu zual tum ei ciata ah hmaiton rori in na rel leh tu ing. Damhnak na vum ah umtu seh, na rualpuite in hnuk na sat tlang i, kin rualpuite khiah pumpak ṭen in hnuk kin lo sat sah tu.